Hey. You know, how sheba that day together. How sheba ihlile ke dihlopha ka o fapakana ga tsona go tloa go bala ba tse magageng tsa mathomo jalo jalo. Le diaparo tsa bona tsa sekolo ke ka o fapakana ga tsona. Oh, ndade. Ndate ke a leboha ntate. Oh. Tswela pele. Ndade. Ngoje mutu. Olugire ndade, olugire. Olugire. Gore geze jina, gore geze jina, gore geze jina.
re a o le tjena wena moga ke etsetse o teng e ya ga ngwana e ya ga ngwana o ka tswela pele o le bule ga ngwane le bule ga ngwane ke le bule ga ngwane pere ha o le tjena ona moholo wa ka ke tle ka papatsong bohle ba nang le ditepi tse seng di hana ho kena mobung le dithipa tse thifithelang ho fihlela beng ba tsona ba hlolwa ke naha. Bohle ba nang le didiba tse seng di hana ho fokotsa metsi a monate. Bohle ba kgathatswang ke mafu a fapakaneng a sadi a ka mofetshe wa popelo, mofetshe wa matswele, selung, mathata ka morapeleng, ba eletswa ho fapohela pitseng ya dibutla ho fumana thuso e ba lokelang. Basadi ba neng ba hlola ho amohela lerato la balekane ba bona le banna ba neng ba haellwa ke lerato le lekaneng ho eketsa leloko ba bone mohau pitseng ya dibutla, mohau wa modimo pitseng ya dibutla. Maqeba a ka hare ho mmele ke bosesanyana ba kgwele ho badi ba pitsa ya dibutla. Pitseng ya dibutla ha se ngaki, ke bophelong bo botle ho bohle ka dinako tsohle. metsotso ya rona wena moholo wa ka ke metsotso e mmedi fela pele ho hora ya 12 ha ile tjena e re ke etse tjena ke tle ke tsebe ho bona hore na ke etswa le ho kae. Batho ba ha se ditlokotsebe tsa ntse ntse ba tloya ke mapolesa jone modimo ke bona ba tla festival go matshepo wena le tsa mapolesa ka pele
ha o renaka fona ha ifete joe ka la dithopo tsane tsa marangrang le mehala tse le ke tlileng fa ditlhoko tse le ka o sa ga dipalo Khana ya di-passport, birth le death certificate, ID le di-driver's license jwalo-jwalo. Tlale ha ba kenyang letsoho tsenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya Econet ya 143 mahala o pholose maphelo a senang molao. Econet, inspired to change your world. ya ba bona ka le dibela re tlo kena ditabeng tse etsahetseng re a tseba hore dintho di etsahala beng ba ka haro mese ya rona ka mono ebile di ntse di etsahala le hona jwale mme re kene le ditabeng tse re di fuweng ke bafuputsi ba rona ba ditaba ha le ntse le bona na le etsa jwang a kere re ha o le jwalo wena moholo wa ka ke bona ka ntlong ka mona o ntso phamisa letsoho ke etse tje o le theotse ha re bua le wena nomorong ya ka ya 21 99 98 93 29 93 ha re bua le wena hona mono kapa o bua le nna ho 21 64 kapa ho 59897 o tla mfumana hona mono wena motho wa eso tla mfumana hona mono wena moholo wa ka matsatsi ala kapa morao tjena ke hlokomela eka ka nnete wa tseba ha ke tsebe na ebe makhansela ka le touta ndade ndade mana ya hle ndade o thabile haholo a kutlwa ha wa kwata o morao ntso tjhetja tsa kwanga o tjhetja nje o so tjhetjile ke badile kwana o jajao putala tse ya jaja ona ka jeno ha o e fumane hantle jiji bua e ndentena banna ebe ka koloing jena denti intena le moshiso o ntso le siwa le jera bo gana ntle ga o beta diwa no shebe moya se alma sa ha o ska ba kora bungu tena de dura dire ka tuta mo ha nge de ya ba ke taba ya putala tsa ka ona tela ka bo gwala so ka dingwe o kwa o kena vela into eza le sota mo onzo sa utlwale hantle lona nini wa gwa wa banda de se beka na gwana kera mo te dura kera na de a fa ja o ri ya le ka ko he ko da disbeka ba ka ka ndo di tsenene o di teng di shisha ni mo asaka ni o ya o so sa kile o so na le mo mo taki okay ndade o tla bona ndade gona ho etsala wa ya hle ndade banna pelo ya hao ha ebe monate hle ndade pelo ya hao ha ebe monate hle moholo wa ka o tseba gore o momamedi ya hlileng a sa panyeng jwale ha ke ba rate pelo ya hao tlebe bohloko kore ha o panye ho hang ha o panye pelo ya hao se ke ya ba bohloko wa bona go na le moreki le momamedi ke batho ba bohlokwa haholo batho bano bophelong ba batho ba ba fang ditshebeletso kore re tlameha hore batho bano ba dule ba thabile
ba tlameha ba dule ba thabile o moeng anda na ya hawaii tsoji le ntho ya o etsisa ka mora hao ka moo ha o kena hape o e kwale ka mora hao ka moo ya o etsisa ntho ya o etsisa ka mora hao ka moo sala morao ya le wa bona ya ditaba ke tseo he beng ba ka re ke potele ka papatsong thungwa ke ngwana ho thimula ho hlehletsa mahlo a botsikinyana ba bang ba rutulohile mmele e ka re ba tshwetswe ke noha ya metsi a tamela pitseng ya ditutla re o thusa pitsa ya ditutla e thibela le ho fedisa dialeje ka mefutafuta ho tlakela pitseng ya ditutla o tsebe ho natefelwa ke dikgwedi tsohle tsa ngwana ke bolela ho tshwasa lehlabula le ho etla le maria pitseng ya ditutla ke bophelong bo botle ho bohle ka nako tsohle ya ba bona ege ona ya bua le nna mosotho wa heso bua le nna phutsalatsong ya hao ya mo Africa FM hara motsheare re iqokela ha monate re sa tata ho sena taba tse bohloko empa re ipuela ditaba tse monate ditaba tsa dintlafatso ditshebeletso ka hare ho metse ya haeno mono re bue fela ona ho na le mokhansela ka o le hlile re tlameha re tlo bua ditaba le yena ka jeno ha ke tsebe gore na o qeteletse ho etsahala jwang kapo le be le ile diputhehong batho ba eso le re ntho ke tulo makhansela a utlwa ntse re ile tulong kapa re ya tulong ke ntho e kgolo makhansela ka eno he ka ba ha re ya tulong re ne re le ka tulong ha bona kapo o ile mo le moholo wa ka ha ke tsebe goba be ditaba di monate a di tolokwa ke monga tsona batho ba eso tlatla ke re ya di bua taba tsa hae a nnete ebe ha ke di bue hantle motho wa eso ai bala tlo ntshaya mona na ga ntate jale taba tsena tsa rona wa di bua hantle ha wa di bua hantle di monate a di bua ke monga tsona a betsa ha eso mona re ikopantse jwalo ka hana bolela le mokgethwa o kentse letsoho jwalo ka hana bolela fela a kere
ke Mokgosiko. FM hanghang ha o tlo molaetsa ke mabapi le abuti Batlokwa Mmoso kapa a letsetse nomoro e. ho tla patela sekolo ya okay wena moholo wa ka wena Mosotho wa heso e re mme mama Tebele a etse ditaba tsa hae mme mama Tebele Ntate Lebitso. na ke o shebile ka nqena a go bue ke bona ho etsala wa mme wa Ntate Lebitso. e ya mme tswela pele Ntate ke kopa ke fitise mokgosi fela ntate. Ntate Lesedi Lebusho wa ha Foso lebenkeleng o koptjwa ho itlaleha mo Africa FM hanghang ha o tlo molaetsa ke mabapi le abuti Batlokwa Mmoso wa Thabatseka kapa ntate Lesedi Lebusho a letsetse nomorong ya 2764 dinoto tse 4 kapa 2764 dinoto tse 3 le 1. Ke le bontate. ke lebile mme ka Foso ka mono o sontso utlwa ka Foso ka mono ere wena o no mo leng hona teng Mosotho wa heso re utlwa hore na o reng o moye nade ha ke utlwa hale hana e banna ga de o lokile ha ke tsebe bjale ha ke sa utlwa hale wena motho wa heso re ha o le bjalo re ke go utlwe na ye monyena o tla reng e ska tlwa ke diphutsela tsa rona batho ba heso mo re leng hona teng ska tlwa ke diphutsela tsa rona beng baka o teng badi morena ade zatseng a ka kena le khwadi je na je wa ngutlwa wa oh hey